d Ɛzizu. Oui, allô? Oui, Ɛzizu. Ça va? Oui, ça va, ça va. Mais oui, ḥemmleɣ-k, Ɛzizu. Oui, ḥemmleɣ yemma-k. Oui, baba-k diɣen. Setti-k, jeddi-k, xalti-k. Ḥemmleɣ tamurt, ḥemmleɣ akk la planète. Même les extraterrestres. D'accord. D'accord. Ma hay, kupi-tt. Ala, mačči txellṣeḍ aṭas. Kupi. Bon, ḥseb arma teɛwaḍ ayen. Yiwen, sin, kan. Tu l'as pas coupé. Pourquoi t'as pas coupé? Ay Ɛzizu, dayen. Bye bye. Bye bye. Am iqeḥ uqerruy-iw. Oh là là. Akka ihi. Kahina. Tbaneḍ-iyi amzun tḥezneḍ, d acu kem-yuɣen? Sel-iyi-d, jamais, jamais, jamais tamneḍ a Ṭawes. C'est pas possible. J'en étais pas sûre, j'en étais très sûre. Teẓriḍ sɛiɣ lǧanaza. Allô? A cousin, amek i tettiliḍ? Ça va, neɣ? Amek? Tewwḍeḍ-d ar Paris? Paris n Fransa? Oh. Ah ouais. Ar ɣur-k ad zedɣeɣ. Ar ɣur-i? Ah ouais, c'est pas un problème. C'est un grand problème. Ah ouais, walaɣ ara tebɣuḍ Ṭawes. Mazal tefqeɛ f l'affaire-nni la bague de fiançailles. Tebɣiḍ cemma? Ah, ça fait plaisir. Axxam-iw amzun d axxam-ik. Ur tettu ara kan d axxam n Ṭawes. Allez, allez, bonne nuit, hein. Terwi. Ah, ya ssaqa lwaqa terwi. Ah, terwi. Et comment tu savais que j'avais un décès? Lǧanaza? Oh! Ça veut dire, yella win yemmuten? Généralement, en général, ma tili lǧanaza, c'est qu'il yella win yemmuten. En tout cas, akka d-nnan imusnawen, en général. Ouais. Peut-être, ouais. Ah, tesɛiḍ lḥeqq, oui. Anwa ihi? Anwa, anwa? Ah ben, anwa i yemmuten? Ah, cfiɣ ɣef taǧaret-inu tin akken i ḥemmleɣ aṭas. Tin akken yesɛan aqjun. Tinna. Ma tebɣiḍ-as aqjun-is meskin. Mačči beɛmada, ah. D tidet, ih. Tewweḍ-d kan s rkey, yufeg igenni, yeɣli-d ar lqaɛa. Sans faire exprès, tewweḍ la voiture, tkaẓ-it, tkaẓ-it, tkaẓ-it. Sans faire exprès, ffɣen-d iẓerman-is. Sans faire exprès, après yemmut. D aqjun, yesɛa trois pattes. C'est une erreur de jeunesse. La jeunesse perdue. Bon, tamɣart-nni temmut. Ad temḍel azekka. Mais rju, mačči nekk i tt-inɣan. Acu kem-yuɣen ihi, imi d'après toi, d'après toi, hein, mačči d kemm i tt-inɣan. C'est quoi le problème? Le vrai problème, mačči anwa i tt-inɣan. C'est que ur ẓriɣ ara acu i ilaq ad lseɣ i lǧanaza. Ouais. Ah, tesɛiḍ lḥeqq, oui. Ah, c'est un très grand problème. Nekkini, d aqjun-nni iɣaḍen. Trois pattes. Ayen yettak anza Ɛzizu. Meskin. Ur yesseḥi ara wayi. D lkuzin-inu Yidir. Ata gar l'aéroport d wexxam. Asmi i t-ẓriɣ deg tmurt, nniɣ-as, zuxxeɣ-asen kamel izemmigen nniḍen. Asmi ara n-taseḍ a Fransa, as-d ar ɣur-i. Problème yusa-d. Yidir-agi, c'est un phénomène. C'est une catastrophe pas naturelle. Normal, ulac deg-s. Ulac deg-s? Ah, c'est normal, tu t'en fous. Ur sɛiɣ ni la cousine, ni la cousine. La cousine sɛiɣ, ur sɛin ara adresse-iw. Amek as-iniɣ i Ṭawes? Ula d kečč. Ɛzizu syagi, cedhaɣ-kem dayem. Ula d Ɛezzuga ad yi-dégoûter. Kkaten yiwen lemtel, ur cfiɣ ara fell-as, ur cfiɣ ara exactement f acu akken i t-id-ttawin. Mais yusa-d swaswa deg la situation-agi. Pau direct, sec. La meilleure solution, hein? Siwel-as. Imi qaḥiw Messi. Allo. Ay, tesɛiḍ tilifun-inu. Allô? Oui. Ah, la surprise, la surprise. Amek? Dayen, ɛyiɣ les surprises-nni, dayen kerheɣ-tent. Amek ḥemmleɣ kan. Acu kem-yuɣen daɣen? Tenɣiḍ amcic neɣ acu? A win yeḥkan, c'est encore pire que ça. Twalaḍ, tura i d-isawel uɣilas. Teẓriḍ acu i d-yenna? I lkuza-ines ad d-yas ar dagi. Ad ten-dipani kan ciṭuḥ. 2, 3 ans. 2 ou 3 ans. Ça va? Tessneḍ wagi? Isem-is Yidir. Ssnen-t akk medden. Ilindi l'aéroport, akken kan i d-iwala, yuzzel-d ar ɣur-i, yewwi-d la bague de fiançailles. Aqbas-nni xaṭi, je l'avais déjà au doigt. Ah, c'est un gentil garçon, ihi. Gentil. Un jour, j'ai pas fini. Akken kan neṭṭeɛ taddart, tusa-d yemma-s ar ɣur-i. Tenna-yak ad d-ar dagi. Tenna-yak awi-d taxademt-nni-inu. Nneḥcameɣ. Ay lɛewq anda rreɣ. Kemmini, isem-im bu sin, c'est pas de chance. Bon, écoute. Lezzayer atta da. Fransa atta da. Di tlemmast, d lebḥer. D lebḥer, ṭṭij, lunettes de soleil, lḥiǧab. C'est pas normal, mais c'est normal. Bref. Lezzayer atta da. Amek Yidir? Puf! Amek Fransa? Amek? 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 Ini-d amek, amek? Ur tebɣiḍ ara lkaci uqerruy? Je veux bien. Kerheɣ les surprises-ines. Surprise, d nekkini, d Yidir. Ah ouais. Yella. Ça va, là? Ur tebɣiḍ ara lkaci nniḍen? Azul fell-am a Ṭawes, ça va neɣ? Ah, c'est un plaisir, mi s-tenniḍ uɣilas, ad s-tayeḍ dagini, hein? Très gentil, hein? Ah, c'est grand chez toi, hein? Ah, wagi, j'ai une belle surprise, mignon. Ah non, pas les surprises, hein? A Ṭawes, c'est quelle tour Eiffel? Ah ouais. Atan iban ixuṣṣ un étage. Ah, waqci i tt-yebnan cwiya kan. Atan meqqar ad s-xedmen les garages. En tout cas, mieux que rien. C'est un monument de la France. C'est un bon démarrage. Ah, Dda Lwennas fort. Wagi c'est un bon décor. Ay. Tesɛam lbama deg lḥiḍ? Incroyable, mais vrai. Iṛumyen-agi ḥercen, ur ḥercen ara. Amek ara xedmen i wakken ad déplacer les pions-agi? Ṭawes, i la faïence-nni anda-tt? Amek ara txedmeḍ imi d-ittix? Bon, ẓriɣ ana, j'ai une bonne idée, hein. Nekkini c'est un manœuvre di tmurt, hein. Amek i t-xedmeɣ d nekk, avec un très mauvais prix, mais c'est un très très bon arrangement, hein. Ça, on fait pas problème. Ṭawes, c'est qui celle-là? Je la connais pas. D yelli? Ah, xaṭi, d tameddakelt-iw. C'est ta copine? Eh, gentil. Couchez-vous, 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 couchez-vous. Les terroristes. Couchez, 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 les terroristes. Non, mačči les terroristes. Si, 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 voilà, faites couchez, les gars, couchez, couchez. Mais non, d aklaxon kan. Klaxon? Yemma, txelɛeḍ-iyi. C'est un quelqu'un, ça, mais. Ouh. Ulac urif, ad kem-ceggɛeɣ ɣer uṭaksi-nni. Atan ǧǧiɣ akabay-inu dinna. Ulac urif, awi-t-id. En même temps, ma tzemreḍ ad txellṣeḍ, ça sera plaisir, hein. Asli ugar ad s-imi remboursiɣ. Nekkini wwiɣ-d ldinar, ugin ad t-id-beddlen. Wissen ayɣer. Ay, azzel, azzel kemmini, ah, ah, ah. Tigurdiḍ, mais, oh, copain. Iqacerren-agi-nni, c'est une guerre chimique. Ad teqqimeḍ, ah. Fais comme chez toi. Je suis chez moi. Ah, presque. Yettiki lkuza-inu, ah. Deg uxxam-iw qqleɣ d tinebgit. A Ṭawes, a Ṭawes a weltma. I leɛnaya-m suref-iyi ɣef tedyant-nni la bague de fiançailles. Ufiɣ-tt deg usenduq-nni n yemma par hasard, ur ẓriɣ ara ines. Bon, tura keččini acu k-id-yewwin ar da? Teẓriḍ, nekkni d agdud i yewwin ddeɛwessu. Nessen kan yiwet n tayri, tayri n ddeɛwessu. Akka i s-yenna umedyaz: ama da, ama da, ama da, d aberrani. Mais c'est pas grave, hein? Paris, ah, c'est un plaisir. Ay aḥlili, qqleɣ d tinebgit deg uxxam-iw. Bien. I kemmini, almi d tura tewwiḍ akaba-inu? Iḍelli kem-ceggɛeɣ ad t-id-tawiḍ. Ɛni terreḍ même c'est la gardienne n bâtiment-agi? Bah oui que c'est la gardienne. Hein? Oui. La gardienne? Dagi xedmen les travaux ussan-agi? Ih. Tameṭṭut-nni n wadda? Oui. La portugaise-nni? Ih. D yemma? Tefra tkemmel-is la portugais. Akka, ih. I baba-m? Baba d aqbayli. Je comprends mieux ta tenue. Ziɣ mi tura fehmeɣ, ihi ayɣer i d-tuɣaleḍ en retard. C'est pas grave. Ih, cwi kan ur tettuḍ ara akadu i s-d-wwiɣ i Ṭawes. Akadu? Akadu, ih. Bon, anda i t-id-tukreḍ daɣen? Yeɣleq usenduq-nni n yemma. C'est ça. Ana ɣas ad xedmeɣ s ifassen-iw comme un artiste. Wali kan. C'est un travail d'art, d'artiste, mieux que chez d'artiste. Wagi c'est garanti à vie. Drapeau amaziɣ. Quatre couleurs, on l'a fait à quatre. Comme un couple. Yelha, hein? Eh, ça va, ça va. Eh, ça va, ça va, yelha, eh. En plus, imi tewwim deg tmurt. Nniɣ-as ahat ad yesɛu amkan-is di Fransa, hein? Berbère de France. Ah, ɣiwel, ah. Ah. La classe, non? Wali kan. Eh, eh, la classe. Ça va, hein? Ça va, ça va bien, oui, oui, oui. Il est bien, il est même très bien. La, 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 taqcict tezweǧ. La, la. Sa teffeɣ ad teqḍu, mazal ur d-tuɣal ara. Ahat yeɛreq-as ubrid. La blague. Ew. Kemmini zgelina tenniḍ comme quoi la chose du pire, la pire des choses, imi d-tluleḍ d taqbaylit. Mi semḥ-iyi, ma twaliḍ izem-agi-nneɣ. Ha? Walit kan. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ je suis pas fier d'être kabyle. Quand même. Kini personnellement, hein, franchement, d wagi i d-yerran nnif. Meɛtub Lwennas. Pour une fois, tzemreḍ ad d-tiniḍ nesɛa isem. Quand même. Quand même, Meɛtub, netta i ɣ-d-yerran nnif, comme tu l'as dit. Netta i d-yessnen les qualités-nneɣ, les défauts-nneɣ. Et surtout nos défauts, hein. Bon, bon, Lwennas iban. Ssnen-t akk medden. Mais est-ce que tessneḍ wiyaḍ? Nekkini ssneɣ akk imezwura-nneɣ. Et moi, par exemple? Eh ben, Dihya, Faḍma n Sumer, Bni Wali, Besɛud Muḥend Amaziɣ. Ah, ça c'est trop facile. Af-d kan wiyaḍ, par exemple. Ṭawes Ɛemruc, Mɛemmri, Sliman Ɛazem, Ferḥat Imaziɣen, et Zidane. Zidane? D acu i d-yewwin Zidane ar tmaziɣt? Acu-t wagi? Ay tkellxeḍ, eh? Zidane ar tmaziɣt. Zidane, c'est le meilleur footballeur, c'est tout. Je crois que vous en jugez comme il faut. Je crois que vous en jugez comme il faut. Acu txeddmeḍ? Eh ben, qqareɣ, ça se voit, non? On dirait pas. Eh, c'est pas pour te déranger, mais ad kem-déranger. Ulac uɣilif, zemreɣ ad waliɣ acu akka teqqareḍ? Ok. Ah, Victor Hugo. Est-ce que teẓriḍ que Victor Hugo d amaziɣ? C'est un berbère, uqcic-agi-nneɣ. Yerna le livre-agi Les Misérables, eh ben, c'est lui qui l'a écrit. Eh, d netta i t-yuran. Plus le film n TF1, Les Misérables du même nom, eh ben, c'est encore lui. U yerna, anwa d Les Misérables? D nekkni. Donc, c'est scientologiquement démontré, eh ben, Victor Hugo d amaziɣ. A Yidir, Victor Hugo, c'est pas un berbère, c'est un Français. Aw! Eh ouais. Ah, nekkini nɛerf-d kan akkagi. Parce que Victor Hugo, netta am nekkini, yettaru isefra. Il écrit des poèmes. Les poèmes? Ad am-d-awiɣ yiwen ma tebɣiḍ. Non. Ihi, imi tinsistiḍ, atan ad am-d-awiɣ yiwen. Monsieur le Président, di lḥif i d-yettban urgaz. Seg wasmi nekker, combien de musiques orchestrées, des montagnes de Djurdjura jusqu'au fin fond de Tiɣilt Uzemmur. Ulac tamaziɣt, ulac lviza. Ulac, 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 ulac. T'as pas un peu copié sur Matoub, là? Oh mon Dieu. Tekritik Matoub kemmini? Ah, mačči d Matoub i ttkritiktiɣ, a kečč. Ayɣer? Ay yerna ggumaɣ ad fehmeɣ ayɣer nekkni s Iqbayliyen, quand on parle, ad nini awal s trumit, awal s teqbaylit. Nekkni, jamais. La preuve. Acu la preuve? Jamais-agi s trumit. Jamais de la vie. Jamais-agi s teqbaylit. Wagi nesɛa-t, bien sûr, ça va, à genoux, pain choco, à l'arrêt. Trottoir. Trottoir. Je sais pas, trottoir, c'est trottoir. Iban ur ssineɣ ara tarumit. Ula d taqbaylit wissen. Anda twalaḍ nesɛa les trottoirs di la Kabylie, kemmi? MDR. D acu-t MDR-agi? Eh ben, MDR, MDR. Mort de rire. MDR. C'est pas comme ça. Wagi ssawalen-as MST. Ah, ça je connais, hein. Maladie. Non. MST. Mmuteɣ s teḍsa. MST. Mmuteɣ si taḍsa. MSN, Facebook, les textos. Eh. Ya lḥif. Parce que nekkni, c'est comme ça, dégoûtage, iṭij, agarru, cemma, awi-d 100 duru, ass-agi ad ruḥeɣ ɣer Tizi, JSK d acu ara texdem, franchement. Yidir, di leɛnaya-k ruḥ ad teqqimeḍ. Cousin! A cousin! Ça va, là? Amek i tettiliḍ, ça va? Oh, c'est un plaisir. Amek, le voyage, ça s'est bien passé? Keččini? Ça va? Tgerrzeḍ akk? Ça a été un bon voyage, là? Ah, très bien. Oh. Ah, c'est-à-dire, 3 heures de retard kan. Eh, mais 3 heures de retard, tqelɛem tout à l'heure. C'est-à-dire, à l'heure. Eh, très bien, ok, ça va. Ah, nekkini ça va. Wala-k d Ṭawes. Eh, taɛzizt-iw, tu es magnifique. Yya-d kan ad ak-nɣeɣ. Pas de problème, je gère la situation tout de suite. Installe-toi. Eh, aql-i déjà installé. Installé, c'est comme chez toi. Eh, aql-i déjà chez moi. Ok, tu es presque chez toi, mais... A mmi-s n tmurt, lukan ad k-tneɣ Ṭawes tura, eh ben, nekkini yiwen amur-ik. Nekkini ad k-iwerrten. Ah. Ok, teẓriḍ neɣ? Ad m-d-iniɣ yiwen wawal. Tayri, en trois mots, hein, c'est magnifique. Ah, c'est magique. Ah, iban, tayri d lgirra, oui. Oh, lgirra. Wagi c'est la comédie, c'est du cinéma, ixeddmen dagi la science-fiction. Du sabotage. C'est du sabotage, eh. Ad m-d-iniɣ yiwen wawal akka. Lgirra tuɛer. Eh, mačči d la titi. Et la drogue? Ah, la drogue, la titi, mais tuɛer. Acu d-yeggran? Tayri. C'est la meilleure des choses. C'est prouvé scientologiquement. En plus, yenna-t-id akuzay-inu. Ma yenna-t-id, yesɛa lḥeqq, ah. Yezga yesɛa lḥeqq wagi, de toute façon. D aqcic lɛali. Cousin. Kečči eǧǧ-iyi tranquille. Fqeɛeɣ fell-ak, j'ai mes raisons. Bon, a Kahina, je vais te prouver belli tayri, c'est magnifique. Bon, nekki j'ai pris une assurance vie de la banque. Ɣef yisem-im i tt-id-serseɣ. Ça prouve que je t'aime beaucoup. Bah, tanemmirt-im, mais akken les impôts-win akk iṣurdiyen, c'est pas la peine, hein. Ifat ur ttmettateḍ ara. Assurance vie, c'est un arnaque. Ɛni ur twaliḍ ara le grand historien-nni n TF1, Julien Courbet? Sans aucun doute, akka i s-yenna. Eh ben, idrimen-nni, ad ten-teṭṭfeḍ asmi ad temmteḍ. Ça sert à rien. Temmuteḍ. Bon, bon, justement, tanemmirt a Yidir. Tu vois la somme que tu vas toucher? Eh ben, elle va doubler. Ah, ça c'est plus intéressant. Et acḥal yellan? 100 euros. Ben, 100 fois 2, ça fait... Arju, arju. 100 fois 200. 100 euros fois 2, eh ben, 300. Ça fait presque 200. Ay, yella yufa-tt-id Yidir. Twalaḍ, d imeddukal, yerna nettemsefham. Tagi tpozi-d la question, bon, tagi teṭṭes, nekkni réfléchir, kečč tufiḍ-tt-id. Swaswa kan. Vraiment, c'est l'union fait la force. Afus deg ufus. Non seulement d imeddukal, en plus vraiment nemsefham. Ya ḥbibi. U yerna pour célébrer tout ça, eh ben, yusa-d yiwen usefru par satellite, ikcem sya, yugi ad yeffeɣ sya, ad wen-t-id-awiɣ si tura. Nniɣ-as, ya ddin uqabac, tiḥdayin ugint arrac. En plus, wagi inu, ha? Akken ɛecqeɣ deg yiman-iw. J'ai copié sur personne. Eh ben, tu devrais copier plus souvent. Ah ouais. Piratage, jamais. Ayla-s, tu connais la règle de trois jeu-agi? Wagi n wid yeɣran, a Yidir. Amek i teffeɣ kečč d Linda-nni? Ah, très bien, ẓaḍna. D nettat ma mi ixelṣen. Ayɣer ad txelleṣ? Ur as-tini ur t-id-tuqiɛ ara deg-i, as-tini d aɣerda, mačči d agalan. Awah, imagine toi, ad xellṣeɣ ass-agi. Après, sɛiɣ tanumi. Ini-as pas un problème, hein. Ah, nettat lḥif-iw. Teẓra idrimen deg lǧib-iw d lxir kan. U yerna, c'est un plaisir ma teččeḍ, teẓriḍ wayeḍ ay ixellṣen. Nettat, ça lui fait plaisir. Nekkini, ça me fait plaisir, encore mieux. A cousin, af d acu d kker ad truḥeḍ ad txedmeḍ am kečč am medden. Aql-ik teqqneḍ dagi am 80, d lampadaire-inna, xir-ik. Netta meqqar yettak-d tafat, ma d kečč aql-ik am tsebbalt n At Weɣli. Imagine toi, t'es un patron. Ad iyi-txedmeḍ? Jamais. Et voilà. Donc, c'est un service à rendre à la société. C'est à rendre, ok, man. Imi ur xeddmeɣ ara. Bon, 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 ad d-uɣal tura Linda. Ah, Linda. Xaṭer tusiḍ ɣer wali tmeddakelt-is. Eh ben, tagi, iban tḥemmel les histoires. C'est un sorcier, d stout. Ah, d Faḍma-nni. Faḍma? Yak Faḍma d weltma. Stout. Ah, vrai. Bon, voilà, taqcict-agi d-yusan ɣer ɣur-i. Eh ben, tenna-yi-d comme quoi Linda, elle va partir déjeuner avec un copain de l'université de France. Et qu'est-ce que tu lui as dit? Ben, nekkini comme d mmi-s n famille et tout ça. Ttṛebbiɣ. Nniɣ-as bon appétit. Oh, yerna c'est pas méchant, hein. Linda teɛreḍ-iyi à l'imensi tameddit-agi. Justement, ça va là, 20 euros, voilà. Donc, la sxelṣeɣ imensi. 20 euros. Sɛiɣ. Eh, ma 150, c'est encore mieux. Ma sxelṣeɣ i nettat, Ih, ad xellṣeɣ iman-iw. Ih, s double lxelṣa. Ad ndubel lxelṣa. Ẓriɣ ya Yidir, lukan ur texistiḍ ara, tili presque ad k-id-ninventi. Oh, a Ɣilas, imagine-toi arrac ad ilin akk am nekkini. Ad kfun akk les problèmes de couple célibataire. Ma k-d-iniɣ, lukan arrac akk am kečč i gan, tili ad d-neggur akk célibataire, yerna à vie. Ih, a Linda, teččiḍ stratégie akked Yidir? Ah, wissen. Yeddikunekti uqcic-agi. Ah, kemm ddikunekti. Anef-as ad yendem. Façon, ma yella wacu yellan, netta ad d-yuɣalen. Mais nekkini, yehwa-yi, il me fait rigoler. Ah, nekk le contraire. Chaque fois ma t-waliɣ, bɣiɣ ad ttruɣ. Ah, avec le temps, ad ifhem. En plus, fkiɣ-as 1 ou 2 mois, pas plus. Yidir ad ifhem tout de suite, ma tesfehmeḍ-as longtemps. D aneggaru-agi. Ak qqareɣ, wali, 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 Linda, Linda. Linda d taɛeqqayt, d tapumput, d tapapict. D tafruxt n ṭṭawes. I ṭṭawes i deg d tafruxt. Mačči d sujet, ttmeslayeɣ ɣef Linda. Linda, Linda, ma tleḥḥu deg l'université, tecbeḥ. Ttmuqul-itt akk. Ad yezmer ad d-iɛeddi kan jeune homme, ad tt-yeɛbeq zeɛma d aṛumi. Ad tt-id-yawi akk zeɛma, oui, coucou Linda, azul, comment on dit chez vous, je voudrais ce soir au restaurant pour aller dîner. Et pour faire connaissance. Voilà, pour faire connaissance, dans un grand restaurant très cher. Ad teddu, hein ? Non, Linda, ah non. Elle est trop, trop, elle est trop pour accepter. Xas d netta i ixellṣen. Ah, ma d netta i ixellṣen, déjà nekkini deg umkan n Linda, ad dduɣ, direct. Ula d keččini, déjeuner gratuit. Ssarameɣ ad teqbel. A Derwic, mi tessefriḍ ṛṛay-ik, iwumi d-testeqsayeḍ ihi? Acu teḥwaǧeḍ? Ah, ulac, ḥemmleɣ kan meslayeɣ yid-k, c'est un cousin. Ah, il demande kan un grand service. Acu daɣen? Bon, tura netta contrôle ad d-fkeɣ. Ibat lǧemɛa au cas où, ad ruḥeɣ ɣer restaurant-agi. I keččini, ma tameddit-agi ad truḥeḍ akked Linda ɣer restaurant. En plus, imi tḥemmleḍ ad txellṣeḍ, eh ben, c'est l'occasion. Ana fehmeɣ, fehmeɣ. Awa, keččini deg l'université Derwic i teɣriḍ, c'est sûr. Wagi, c'est clair et net. Ukud i tebɣa ad tečč? Ayɣer akka, ayɣer akka tebɣiḍ ad truḥeḍ? Ad tsetḥiḍ, ma ẓriɣ ara. Ẓriɣ-tt iḍelli. Ad rnuɣ ẓriɣ tameddit-agi. 1 plus 1, ça fait presque 2. Le rendez-vous. Ur uɣeɣ ara tannumi nekkini. Yif-it ad k-ǧǧeɣ amkan-iw. En plus, Linda, ça va la changer. Ttwali medden, quand même. Mačči d lḥebs i tella. Awa, awa, nekk d Ṭawes nhegga-d imensi tameddit-a, seksu d ibawen, ticcert. Ticcert. Eh, c'est un plaisir. Nekkini ad ččeɣ akked Ṭawes, keččini akked Linda. Imensi ihegga, yeffeɣ akked Yidir. Tenna-yi-d ad d-uɣaleɣ dans 5 minutes, ṣafi ssaɛa. Linda-nni ad d-tas? Non, attan akked Yidir. Oui, a Linda. Amek ur d-iruḥ ara restaurant Yidir? Bon, bon, as-d ar uxxam, as-d. D'accord, bye bye. Bye. Wissen kan ma ulac acu ten-yuɣen. Ssarameɣ kan, ma yella win yemmuten, d Yidir mačči d Ɛzizu. Ɛzizu. Anda telliḍ a Ɛzizu? Sawleɣ ɣer sbiṭar, sawleɣ ɣer la police, sawleɣ même ar tmurt. Nniɣ-as on sait jamais. Suref-iyi a tayri, d Yidir. Yessiwel 1 minute iɛeṭṭel. Mačči d la faute-iw. Kecmeɣ kan ɣer taxi-phone. Ad ttbibbiɣ, ad ttbibbiɣ ɣer tmurt, ugin ad yi-d-ɛawden. D imecḥuḥen, non? Armi d-yedda fell-i bab n taxi-phone. Iba qqimeɣ ssaɛa, amur ur t-xelliṣeɣ ara. Voilà, ṣafi la faute n Yidir, comme d'habitude. Keččini, mačči akk d Linda i ilaq ad tiliḍ akka tura? Eh ben, annulé. Annulé? Ma annulé, ayɣer tura kan i d-tawi Linda ɣer restaurant? Tella tettraǧu-k. Bah, en fait, j'ai annulé. Mais par générosité, par gentillesse, eh ben, ur s-nniɣ ara. Nniɣ-as, ur ttfiqi ara. Ah, tagi d taqsiṭ-ik. Acuɣer ur teswiḍ ara? Bah, c'est évident, ulac le choix. Ulac le choix, oui, ouais. Ah, c'est vraiment dommage, hein. U yerna, tebɣa ad tfiti l'anniversaire-ines chez Michou. Iwakken ad ɛerḍeɣ agaṭu-nni à la crème chantilly. Ah, c'est vraiment double dommage, hein. Ah, bougez pas, hein. Ad kkseɣ kan lvest-agi-inu, ad ldiɣ tawwurt. Oh, non! Acḥal telha la tarte-agi. À la prochaine fois, ad iliɣ à l'heure, à l'avance ciṭuḥ. Ṭawes, qu'est-ce que tu fais? Ami tura c'est la douche. Ah non, ami tura kfiɣ l'installation de ma nouvelle coupe mondiale. Ah, tbeṣṣem ma yella yuɣ-d wayeḍ azekka. Ebba ad d-yegri ciṭuḥ. Tbeṣṣu yenna-yi-d le coiffeur-inu, ilaq un pot de gel par jour pour être une victime fâchée. Fâchée? Xaṭi a Yidir, fâché une victime. Ah, où la différence, parce que c'est pareil, hein. Kemmini en anglais, nekkini en français. Bon, bref, bref. Tessawel-d yemma-k si tmurt, tenna-k comment vas-tu? Eh ben, j'espère tenna-as iruḥ ɣer umarci. Meqqar ad tɣil ad d-aɣeɣ taqendurt. Non, ur k-d-tenni ara comment où vas-tu, tenna-k comment vas-tu, amek i tettiliḍ? Ah, ilaq ad d-yini plutôt. Ay tettwaliḍ. Très bien. Rien de spectacle. Acu ara txedmeḍ deg umarci? Bah, iban, hein. Je vais marcher. Ma tufiḍ-d xalti, siweḍ-as sslam. I ma anta deg-sen? Faṭima Zeddiga neɣ Cabḥa, Mekyusa, Taseɛdit? I snat. I ma ur tent-walaɣ ara? Bon, ad kkreɣ ad rreɣ tamacint à laver. Neɣ mačči ad tfeqɛeḍ? Ma d tamacint à laver, ax, mmi-d awagi ad tessiḍeḍ. Ah, yettḥamu murḍus. Anda i teggareḍ ɛni deg wudu? Aha, chez toi. U yerna, lukan ur yettraḥ ara am umurḍus, ur t-id-ttmudduɣ ara d yirid. Ah, teddigurdiḍ, mais mazal amkan deg wallaɣ-im. Amek ihi, yella umaynut? Kini, oh, rien de spécial. Warrac-nni anda llan? Yidir atan deg umarci, ma d Ɛazzu ur d-yekcim ara seg uxeddim. Acu kem-yuɣen daɣen? Tenɣiḍ amcic neɣ acu? Ah, wah. Tikkelt-agi ilaq ad m-d-iniɣ. C'est vraiment très intéressant. T'es pas obligé. Bon. Imi tinsistiḍ, tura ad twaliḍ. C'est un truc de fou. Imi c'est un truc de fou, ayɣer ur s-teqqareḍ ara i Yidir? Bon, tessneḍ la bibliothèque iwessar-agi? Non, anta la bibliothèque-agi? Je connais pas ça, moi. Anda i d-wwiɣ les livres n Mulud Mɛemmri. Anwa-t wagi daɣen? J'espère terriḍ-as tiktabin-is, ah? Ur yelha win d-ireṭṭlen. Ur tessineḍ ara Mulud Mɛemmri? Quand même, c'est un quelqu'un. Akken i s-yenna Yidir. C'est la plateforme de la culture kabyle. Ma ur ssineɣ ara nekkini, c'est que c'est pas un quelqu'un. Ḍegger-as tiktabin-is et puis c'est tout. Sel-iyi-d, tu sais, le bâtiment yeččuren d tiktabin en bas de chez nous. T'as même jamais tkecmeḍ. Ma yeččur d tiktabin, ur ndimeɣ ara. Bref, yerɣa. Arju, j'en suis sûre d imɣaren n la maison de retraite, aha, ah. Llan sin n yemɣaren, faqeɣ-asen. Zgiɣ ttɛassaɣ-ten. Attention, ça veut pas dire ttispiyuniɣ-ten, ah. Eh ben, c'est des vrais racailles. Yiwen, yuli son ticket n lbus, Wayeḍ yettdragi timɣarin. Aha, ah, c'est très grave. La vie weḥd-i, la classe. Avec moi, c'est encore mieux. Ah, ça va, là? Anda llan ɛni imeddukal-nneɣ? Atnan di lmagaza, ad d-uɣalen akka ciṭṭaḥ. Eh ben, j'espère ad d-uɣalen vite, hein. Xaṭer nekkini lluẓeɣ. Ur ẓriɣ ara acu ad teččeḍ. C'est pas interdit, tu sais. Bon. En tout cas, sdigutin-iyi s je t'aime, tu m'aimes. Teqsed-iyi a tizizwit. Kayna, ẓriɣ kemmini c'est un quelqu'un, mais ẓriɣ tayri, win i tt-id-yufan, ah, c'est un bon travail. Imagine-toi tura kemmini, par exemple, eh ben, ad d-tafeḍ yiwen, c'est un prince. Eh, c'est un prince charmant, hein, éventuellement avec une nouvelle coupe. Eh ben, le prince-agi, isem-is John, neɣ Paul, neɣ Ching Chong, neɣ l'inspecteur Derrick, neɣ Yidir n At Tzemmurt Uqasi. Ouh là là. Ça sent la publicité, hein, tout ça. Non, c'est pas la publicité. Eh, c'est un image. Tura, imagine, prince-agi, eh ben, di Fransa, tidet, ur yesɛi ara. Di tzemmurt, yesɛa déjà deux étages, le carrelage déjà, mazal kan ciṭuḥ la faïence, et rnu-as le RMI, plus ad cumuler le RSA-agi n Sarkozy. Pratiquement les finitions, c'est déjà fini. Après, ar ɣur-i, une montagne à l'avant, yiwet à l'arrière, yiwet à la gauche, yiwet à la droite, grande parabole, un grand barrage, et juste à côté un petit jardin. Voilà, tibḥirin-nni, tout autour. Mais, ah, je vais pas ar tmurt akken ad waliɣ télévision. Tettɛugguneḍ ou quoi? Nwali les meilleurs programmes. La Star Kabylie, Berbère TV, avec tous les programmes. Les débats avec Kamal Tarwiḥt, le non-stop avec Kamal Tarwiḥt, les jeux avec Kamal Tarwiḥt, le journal. N Kamal Tarwiḥt. Non. De toute façon, ssneɣ la suite. Irgazen akk kif kif-iten. Ça commence par siwa kemm i ḥemmleɣ, la Chichi. Ça continue avec 10 000 euros n ṭṭlaba. Et tout ça, tout ça. Et à cause de ma femme. Non. Tout ça, akken ad zuxxen i taddart. Et sans oublier la coiffure n teslit. Amzun d la perruque. Rnu-yas 3 kilos n maquillage ɣef uqadum. D carnaval. Après, t'es enceinte. Ad tesɛuḍ yiwen n wegrud. Résultat, terniḍ 15 kilos. Netta, am d-icettu mazal-ikem tcebḥeḍ a tasekkurt. I kemm, tuɣaleḍ d tafunast. I wakken ad yettu d akken tamɣart i tecmet. Yuɣal alcoolique. Ah, voilà. En plus, idrimen, ulac, imi la paye-ines d akk di ccrab. Après, ad yettraǧu les allocations familiales. Ara d-iṭṭef asmi ad d-ilal ugrud-nni. Nettat, terna-d 10 kilos nniḍen. Netta, yerna tissit. Et après agrud-nni, eh ben yemma-s, teṭṭef-itt la dépression, ur tezmir ad tt-tṛebbi. Baba-s d asekran, am nekkini, am nekkini la différence, ttɛeqqaleɣ medden. Netta? Netta, wissen ma ad yeɛqel mmi-s, neɣ ahat ur ẓriɣ ara, même pas ma yesɛa yiwen. Et après? Et après, eh ben, ddula ad s-d-iṛebbi mmi-s-agi. Alors ad yuɣal c'est un terroriste, ad isers même lbumba i la Tour Eiffel. Et après? Et après, ulac wara yettaɣen leqsam-agi n RMI neɣ RSA-agi n Sarkozy. Et par conséquent, ulac wa yebnin entre les quatre montagnes. Et plus c'est infinity. Ah, awa Kahina, ayagi akk d-nniɣ. Iban tḥemmleḍ awal-a, mais ẓriɣ c'est un quelqu'un, steɛṛfeɣ yes-m. Ma nniɣ-am c'est un grand poché dans la tête, c'est un compliment. Ah, je dirais même, c'est un compliment d'objet direct. Amek nniɣ terwi. Eh oui. Teẓriḍ, ma yella xḍeɣ-kem-id yiwwas, leɛnaya-m, ini-yi-d non. Bien sûr. Parce que la vie de couple, c'est vraiment pas facile, hein. Surtout à deux. Awas, ulac aɣrum. Justement, ttedduɣ ad ffɣeɣ. Très bien. Kayna, ad teččeḍ yiwen pour célébrer ta nouvelle coupe mondiale. Ah, tzemreḍ ad d-teldiḍ tawwurt. Ma ulac aɣilif. Ad am-serviɣ le jus nekkini, ha? Ya yemma, wagi d azger. Allez-y, direct. Bon, kemmini non. Keččini oui. Winna nniḍen oui. Winna nniḍen oui. Expulsé. Expulsé? Bon, wigi fehmeɣ, expulsé. Ur terni ara fell-asen Fransa. Nekkini a tamurt, ɣur-i visa long séjour. Eh, donc ce qui fait que c'est impossible. Ah, ya lmeḥna. Iban kečč ur tessineḍ ara taṛumit. C'est pas expulsé de la France, c'est expulsé de l'appartement. Appartement? Ayɣer? Ayɣer? Axaṭer ṣafi tlata wagguren-agi ur txellṣem ara lwayer-nwen. Ah, nekkini dagi, ça me regarde pas. Mačči d nekkini i yettxelliṣen. D'abord, keččini, c'est qui? Awi-d kan certificat d'hébergement, l'acte de naissance-inek, ticket de métro, ticket restaurant. C'est qui keččini? Wagi, d gma, Sifax. Yuɣal-d si Lportugal. D gma-m? Mais ça fait 6 ans. Mais ur t-ssineɣ ara. Ameɛna ur d-usiɣ ara di Lpurtugal ar dagi i les présentations. Tura ilaq ad wen-d-iniɣ yiwen wawal, yerna c'est trop grave. Ah, ṣafi ula d keččini tu es azgen azgen. Azgen d aqbayli, azgen c'est un portugais. Et la troisième moitié, elle reste inconnue. Akka, ah, ṣafi 6 iseggasen-agi deg wasmi lliɣ di Lpurtugal. Dɣa ssmana-agi d-uɣaleɣ ɣer Fransa. Tura fell-awen i d-usiɣ. De toute façon, yemma d la gardienne n bâtiment-agi. Ameɛna mačči kan ay ffɣeɣ d kenwi. Ih, ma telliḍ c'est un portugais, tessneḍ ihi Cristiano Ronaldo. Quand même, netta d Zidane Portugal. Ah, keččini steɛṛfeɣ yes-k. Parce que weltma-k, ad s-tekkseḍ l'histoire, la littérature, la géométrie, akked le droit, ulac akk d acu tessen. Ma d keččini, wali, ad k-d-fkeɣ numéro-inu, efk-as direct i Ronaldo. Ad s-tiniḍ ad yi-d-yessiwel d'urgence. Axaṭer sɛiɣ kra les tactiques ilaq ad sent-ssekneɣ i Cristiano Ronaldo, ula Zinedine Zidane s timmad-is ad yexleɛ. C'est garanti. Tura, je te promets rien, mais ad nẓer, ad nwali, ah, c'est impossible. Ah, iban keččini c'est un quelqu'un. Mais, ini-yi-d kan a Digourdi. Où est-ce que exactement? Iɛeẓẓugen, nniɣ-ak déjà. Iɛeẓẓugen? Ṣafi ula di Portugal sɛan Iɛeẓẓugen. Po, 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 po. Ils sont vraiment forts, hein? Daymi les Portugais semman-asen les Portugais. Kayna. Ok. Kayna. Kayna. Acu? Wali, ilaq ula d nekkni ad nebnu yiwet n temdint n Fransa, mais di tmurt. Une ville française, mais di tmurt. Tagi tella déjà. Ah bon? Bah oui, isem-is Marseille. Marseille? Pa, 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 eh ben, ils sont vraiment forts, ces Marseillais. Mais tura, ur d-iniɣ acuɣer i d-usiɣ. Imi d aqbayli i telliḍ keččini, ayɣer di Lpurtugal i tzedɣeḍ? Ah, c'est une punition. Asmi yella yemecṭuḥ yexdem des dégâts, des bêtises très graves. Alors, baba iceyyeɛ-it direct ar Portugal akken ad s-yexdem la punition-ines. Lpurtugal d la punition. I baba-m yebɣa ad iḍebti igerdan? Axaṭer nekkini ssneɣ kra des jeunes ad bɣun akk ad sen-yexdem la punition-agi baba. Portugal. Ilaq ɣer tmurt ad iceggeɛ ma yebɣa ad s-yexdem la punition. Justement, tenniḍ la tactique n baba. Mi yeẓra acḥal ḥemmleɣ tamurt. Ayen xedmeɣ, ula nekkini setḥaɣ s iman-iw ma d-mmektiɣ. À partir du moment où ça sera la bombe à la Tour Eiffel, i wakken ad kksen les visas akked les RSA, c'est pas grave. Kahina, ẓer gma-m-agi, iban d gma-m. Ay iḥemmel awal, matan ur d-yenni ara d acu yebɣa. Yak nniɣ-ak-t-id déjà. Tura akka k-ttɛawadeɣ la même chanson. Ṣafi tlata wagguren-agi ur txellṣem ara loyer-nwen. Yerna teẓriḍ belli yemma d la gardienne n bâtiment-agi. Ihi atan yessawel-as bab n uxxam-agi. Yenna-yas atan ma ur txellṣem ara loyer-nwen la semaine prochaine, atan d la police ad tceyyeɛ, ad truḥ ad ken-tewwet, ad ken-tessufeɣ, yerna ad ken-tceyyeɛ ar Guantanamo. Guantanamo, ha? Yak teẓram d acu? Nekkini nniɣ-awen, ma d kenwi ḍebbret iqerra-nwen. Ça, c'est grave. Ziɣen daymi frigidaire yezga d ilem. Ɣilas. Eh. Ad s-iniɣ belli ur d-ttaseḍ ara s axxam. D'accord, pas de problème. Allez, salut. Bye. Yidir, a Yidir, acu txedmeḍ? Atan akka ayen tessneḍ-iyi. Mieux que tout le monde, même mieux que moi. Sɛiɣ kan yiwen ddin, pas de travail. Nekkini d afenyan H24. Ma atan tura ḥeṣlen imeddukal-iw, ula d nekk ḥeṣleɣ. Terra-yi tmara, ufiɣ-d iman-iw obligé ad d-afeɣ axeddim, travail. Ggummaɣ même ad t-id-iniɣ, bḥebḥeɣ. Wali, atan uriɣ ɣer CV-agi-inu. Mulac uɣilif, wali mulac les fautes de photographe. Arǧu ad nwali. Alors, y a quoi, y a quoi? La plateforme Jugurtha. Arǧu, arǧu, arǧu. C'est pas plateforme Jugurtha. C'est un mot en attaché. Plateforme. D'accord. La dalle de Jugurtha. Finition de Jugurtha. Fiançailles Jugurtha. Et Tamagra Jugurtha. Ah, yemma, yemma, yemma. C'est pas Tamagra Jugurtha. Dagi c'est en kabyle, Tamara Jugurtha. Jugurtha, Yugurten, yugar-iten. C'est mon cousin. Tamara-ines, nekk i tt-ixedmen. Tfehmeḍ neɣ ur tefhimeḍ ara? Neɣ ula dagi ur teɣrim ara tamaziɣt? Tesɛam la liberté d'apprentissage, ziɣ préfère la liberté d'ignorance. Ay ifennanen n ccḍeḥ. Ewa, d tidet, yella wayagi. C'est pas faux. En tout cas, bravo. Teqqimeḍ weḥd-k la société. Ah, sérieusement, t'es un gentil garçon, keččini. Arǧu, arǧu, arǧu. Jugurtha, c'est pas une société, c'est pas une entreprise. C'est mon cousin, mon cousin germain. Yugurten. Nekk i s-ixedmen tameɣra-ines, aller-retour, le service. La plateforme d nekkini, la dalle d nekkini, agurdi d nekkini, les fiançailles d nekkini, tameɣra-ines d nekkini. C'est moi que j'ai tout fait. Amek? Tu t'es tout fait? Akka, eh, j'ai tout fait. Tameɣra-ines, eh ben, l'entrée, d nekk. Plat de résistance, la sortie, ddellaɛ à volonté. Eh oui, j'aime bien ddellaɛ. Eh oui. Qu'est-ce qui fait que c'est moi que j'ai tout fait? Hiya la politique-agi n Fransa. Terwi. Ax a Yidir, ɛawed-as i CV-inek. Axaṭer wagi-inek yelha kan i l'entreprise n Jugurtha. Et comme ça n'existe pas, corrige les erreurs-inek. Yaxi ulac les fautes de photographe? Mais non, t'inquiète pas, ulac. Ulac les erreurs d'orthographe. Ah ouais. Inspire-toi de celui-là. Ah, wagi, je l'inspire pas, wagi, je l'expire. Terwi. Tbeddel akk Fransa-agi. Anwa yeswan lǧinu? Acu kem-yuɣen a Ṭawes? Incroyable. Imdanen, ils sont malpolis. Ah, sdigutin-iyi. Beddeɣ zdat n l'ascenseur. Nekk i d tamezwarut. Imi d-tewweḍ yiwet n tmeṭṭut d tazurant, tella s tadist. Nniɣ-ak nekk ad kecmeɣ d tamezwarut, ayɣer? Xaṭer ttṛajuɣ agrud. Ça va pas. Acu tsenniḍ? Imir kan yekker-d ujenniw-iw. Tessneḍ-iyi a Kahina. Nniɣ-as, atan deg uɛebbuḍ-im. Il est dans ton ventre. Il va ni s'enfuir ni disparaître. Hey, c'est comme tes kilos. Ur ttruḥun ara. Mais je suis bien, moi. Ah, oh, mačči d kemmi. I nettat, acu m-d-tenna? Tenna-yi kemmini, ur tettṛebbaḍ ara, ur tettqadareḍ ara, tcemmteḍ ɣef tagertilt, tettzuxxuḍ kan. Nekk i ttzuxxuɣ? Jamais. Tenna-yi-d, Terriḍ iman-im iṭij deg igenni, kemm i lqaɛa. Aw! N'importe quoi. En tout cas, ssneɣ tameslayt-agi. Tessneḍ-tt ɛni? Non, même pas. En tout cas, tesɛa zzher s tadist i tella, sinon. A kemmini ur tessneḍ ara. Ma nettat, i wakken ad d-tini akk annect-agi, iban tessen-ikem très bien. Ṭawes, atan tewweḍ-ikem-id tebrat si tmurt. A baba-m waqila i m-tt-id-yuran. Bon, nekkini ɣriɣ sans indiscrétion. Mais nfehmeɣ, c'est vraiment privé. C'est très personnel. Awi-d kan. Ah, comme d'habitude. C'est l'ancien écrivain public n Bgayet i tt-id-yuran. Wagi, yerra iman-is zeɛma d aqbayli, d amaziɣ. Anta ulac win iqqaren tamaziɣt? Ax, ax, tɛedwi-yi-tt-id, ax. Ah! Dadda n Yidir. Acu kan nekkini, mačči d agujil n tmeslayt-iw. Win yebɣan tamaziɣt, ilaq ad isel tira-s. Akka i s-yenna Dda Lmulud Mɛemmri. Atan d acu i m-d-yenna baba. A yelli, azul fell-am. Ma chère fille, bonjour. Ssarameɣ dakken tabrat-agi ad kem-id-taf di talwit igerrzen akked tilin igerrzen. C'est pour te donner de mes nouvelles qui vont bien, et vous de même. Yerna am-d-ssawḍeɣ isallen-nneɣ. Sliɣ dakken teččurem d ṭṭlaba kemm akked bucemman-inem ukud i tettidireḍ. En français, ça donne: d'après le téléphone kabyle, j'entends bien des deux oreilles. Comme quoi tu es expulsé de l'appartement à cause de Aɣilas qui fait le chemin dans la maison. Mais Aɣilas ur yettcummu ara, kečč i yettcummun. Complique pas la traduction, c'est vraiment pas facile pour toi déjà. Ah, terwi. Atan tura fkiɣ-am snat ssmanat i wakken ad d-tafeḍ tawwurt i tedyant-agi. Ma ulac, ad d-tuɣaleḍ s axxam n baba-m. Il te dit, chez toi, c'est pas chez toi, c'est chez moi et c'est moi qui commande. C'est ton père le patron, partout. Alors, dans 2 semaines, eh ben, j'arrive, je te ferme la porte de l'histoire et je te déchire ta pièce d'identité et je te ramène à la maison, ar tmurt. Anagar ayagi, rnu kkes temsalt-agi. Ggrant-d snat n tɣawsiwin. À part ça, tout va bien. Sauf deux points. Tamezwarut, ceggeɛ-iyi-d 4000 euros, 40 milyun n tmurt. I wakken ad d-naɣeɣ 4x4. Imi siwa nekkni ur t-yesɛan ara di taddart. Ad lɛib fell-am. Yenna-yam, n'oublie pas de penser à ton avenir, c'est-à-dire envoie-nous vite 4000 euros. Et surtout, ne t'inquiète pas, c'est pas pour acheter un 4x4 comme tous les autres. Eh, zeɛma. C'est au cas où tu vas au chômage. Car c'est très important pour toi de penser à ton avenir dès maintenant, même si la retraite c'est dans 50 ans. Ɣur-m ad ttuḍ l'inscription au chômage, hein? Akken ad nettaṭṭaf ciṭṭaḥ la devise. Ddu d uḍar-im. Va avec tes pieds. Nota bene, B, notez bien. Dagi, c'est l'écrivain public qui t'écrit. C'est pas ton père. J'étais à l'école avec ton père jusqu'au bac. Écoute ton père et reviens vite ar tmurt. Ne t'inquiète pas pour tes papiers, tu peux les cacher chez moi. Ils seront en sécurité. Je te connais pas, tu me connais pas. Je t'ai jamais vu, tu m'as jamais vu. En tout cas, tu me plais beaucoup. Ḥemmleɣ-kem seg wul zeddigen. Reviens vite ar tmurt. Ad nmariaji. Point final. Atan c'est la traduction mot à mot, hein. Atan dadda-m Yidir, ma am-ixdem traduction, c'est du mot à mot. Ulac la virgule, ulac le point. Tout est là. Atan tabrat n baba. Awi-d, awi-d. Oh là là. Ay Yidir, ẓriɣ, c'est dur d'être une femme kabyle. Akka i teẓriḍ, c'est dur d'être une femme partout. Sauf que chez les Kabyles, c'est encore plus dur. Parce que derrière un Kabyle, il y a toujours un Kabyle. En fait, depuis ass-agi et toujours, tameṭṭut ur tesɛi izerfan. Elle n'a pas de droit. Tu rigoles, non? Par exemple, chez nous, les meilleurs hommes politiques, eh ben, c'est des femmes. Mais il n'y a pas de femmes dans la politique. Justement, parce que c'est les meilleurs. Ah, yemma, yemma. Aql-aɣ nekcem dans un cercle vicieux qui veut pas se fermer. Si tedyant ar tayeḍ, amek ara tefru? Yemma, yemma. Akka i s-yenna winna. Yella lfil d ameḥzun, rnan-as-d gma-s. Amek ara tefru? Amek? Yidir! Yidir! Oh! Yidir! Baba, acu baba? Uy, Ṭawes, txelɛeḍ-iyi. Walaɣ-k cclaɣem-nni-inem, ɣileɣ baba. Acu? Attan d 10. Ɣur-i rendez-vous ɣef 9, anda-t réveil-nni? Ur ẓriɣ ara. I wagi d acu-t? Wagi d l'horloge. Wwten-iyi ukan d akwiɣ. Sɛiɣ rendez-vous ɣef 2. Iban regliɣ-t ɣef 2 ɣer 5. I nekk, amek ad d-akiɣ? Ah, d tidet. Ula d kemmi tettakiḍ. Ttuɣ. Wamma rendez-vous-inu ɣef 9, attan déjà d 10 a Yidir. Tesɛiḍ rendez-vous ɣef 9? Ba, aql-ikem en retard waqila. Sans blague, la faute point noir? Ah, mačči la faute point noir nekkini-inu, ah. Lukan llan sin llan baba-agi, y a pas de problème. Vraiment? Ya Ruri. Mais arju, ma tebɣiḍ ad nembeddal les rendez-vous, c'est pas un problème, hein. Nekkini ad ruḥeɣ ar winna-inem. Aql-iyi en retard, j'ai l'habitude. Kemmini ruḥ ar winna-inu, aql-ikem très très en avance. Ah, yemma, yemma. Les factures, les factures. D tagi d Fransa. Ad nuɣal akk ar tmurt. Teqsiɣ kan. Ihi, arrac-nni anda llan? Amek? Arrac-nni, anda llan? Aɣilas atan i le sud. Ad iqqim dinna une semaine i Lille. I kemm, ulac lakul ass-agi? Tura kan i d-ffɣeɣ. Xedmeɣ un devoir surprise. Safi, theggaḍ iman-im ihi? Un devoir surprise, c'est une surprise. Et généralement, c'est une très mauvaise surprise. En résumé, terraṭiḍ. En résumé, ih. Mais au moins, la note ad d-awiɣ, c'est pas une surprise. Nekki d Yidir i yerwin. Ad m-d-iniɣ tidet, ɛyiɣ deg-s. Ttmenniɣ kan ad idégaji syagi. Non, mais il est gentil. Ma gentil, ini-asen i imawlan-im ad jemɛen. La jeunesse perdue. Wali, aɣilas ulac-it, xas ad dduɣ ad nseɣ ɣur-wen. Akka thenniɣ ciṭuḥ n Yidir. Ah bah bien sûr. C'est l'occasion ad m-d-ɣreɣ un roman n Lmulud Mɛemmri, uqbel ad teṭṭseḍ. Je pense ad ṭṭseɣ uqbel ad d-ɣreɣ. Iwerdiya entrée s lgaṭu. Gerrez. Acku tagaṭu-agi, as-iniɣ Ṭawes ad tseɣ wagi beaucoup plus souvent. La casquette-agi a Ṭawes, i kemmini. C'est pour me faire pardonner et les erreurs du passé et surtout les erreurs de l'avenir. Et pour préparer un nouveau départ avant l'arrivée. Yo, c'est la surprise. C'est. Bon, ddem ad teččeḍ, nekk ad ɛeddiɣ la salle de bain. A Ṭawes, anda llan les gâteaux-nni? A Ǧaḥma! Acu akka lkaraoke txedmeḍ diɣ? Acu txedmeḍ daki? Eh, ne refais plus jamais ça. Ah, susem, yakan. Tura la casquette-agi, c'est pour Ṭawes. Ad s-xedmeɣ une surprise. Ad s-iniɣ tagi a Ṭawes, i kemmini. C'est pour préparer un nouveau départ avant l'arrivée. C'est pour me pardonner les erreurs du passé et surtout de l'avenir. C'est bien écrit, non? D asefru, inu. C'est une bonne idée, imi Ṭawes tefqeɛ aṭas, aṭas fell-ak. Mais susem, ur s-ttɛawad ara dagi lliɣ, ad s-xedmeɣ une surprise. Ay, ur s-ttɛeddi. Imi tenniḍ Yidir, kerheɣ-t, kerheɣ-t, kerheɣ-t. Aṣalun yettraḥ d lbira. La salle de bain yerra-tt d takuzint. Takuzint yerra-tt d la salle de bain. Oh! Yesamas ur yessirid. Isett ur iqeṭṭu. Yettṣerrif ur yettaɣ. Aw! Argaz-agi yebɣa ad yexyu axxam-iw. Akken qqaren, inebgi n yiwwas, bedd fell-as. Inebgi n yal ass, ddu fell-as. Acu kem-yuɣen? Kerheɣ Yidir, kerheɣ, kerheɣ, kerheɣ. Je le déteste, d axxam-iw. Ma bɣiɣ ad wteɣ Yidir, ad wteɣ Yidir. Eǧǧ-iyi. Ad kem-awiɣ ɣer la pharmacie. Ah, j'ai les boutures. Iyya. Zik-nni Yidir, c'est un imbécile heureux. Tura Yidir, c'est un imbécile malheureux. Ah, zbikka telga yedɛawen. Ma mačči d numéro-ines, waqila mačči d wa. Ɛawed-iyi-d tura. Kayna, allô, amek tura d-ɛawdeɣ? Atan am bipiḍ, am bipiḍ tura d-ɛawdeɣ. Bon, wala, ilaq am d-nini wawal. Twalaḍ seg lina mi lliɣ dagi-nni? Eh ben, ɣur-m ur s-ttɛawad ara i Ṭawes. Ur s-qqar ara dagi lliɣ, mi tekka deg-i. Leɛnaya-m. Ha, ur bɣiɣ ara ad tẓer. Tura, wali, ma yella ḥwaǧeɣ-kem, eh ben, bipiɣ 20 fois. 20 fois, ur ttɛawad ara, c'est pas la peine, ur kem-ḥwaǧeɣ ara. Ma yella bipiɣ-m 40 fois, yak kem-ḥwaǧeɣ d'urgence, ilaq ad yi-d-tɛawdeḍ. Fehmeḍ? Ma yella ur d-tɛawdeḍ ara, am rnuɣ 20 fois nniḍen. Tagi, c'est pas grave. Ma am rnuɣ 40 fois nniḍen, très, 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 très grave. Ilaq ad yi-d-tɛawdeḍ tout de suite, tout de suite, sur place. Amek? Ok, d'accord. Ma bipiɣ-am une fois, ɛawed-iyi direct, hein. Mais direct, hein. Non, mačči ad ɛawdeɣ 40 fois nniḍen. Ok. Tanemmirt. Ur s-ttɛawad ara, nniɣ-am. Atan akka yenna, atan ad ffɣeɣ, akken i d-kecmeɣ. Comme ça, ad tili tranquille Ṭawes, ad yili tranquille Uɣilas, y a plus de problème. Tanemmirt, allez, bye bye, à bientôt, hein. Ciao. Mačči d tagi, tagi. Ya Dda Lwennas. À bientôt. À tous les fêtes. Allô, wa Dda Meqqran, azul fell-ak. Dagi d Yidir. Nniɣ-ak, ma ulac uɣilif, zemreɣ ad nseɣ ar ɣur-wen quelques semaines. Tesɛam les travaux? Quelques jours kan, ih. C'est des grands travaux. Quelques heures. Ah, tebda tgurt-ik? Eh, d ayen, ih. D'accord. Allez, bye. Atan ad s-ɛawdeɣ i Dda Meẓyan. Ciao. Allô, wa Dda Meẓyan. Azul, yagi d Yidir. Ça va neɣ? Ça va, ça va. Nniɣ-ak, ulac uɣilif, zemreɣ ad nseɣ ɣer ɣur-wen tameddit-agi? Tameddit-agi kan, ah? Weḥd-i. Ula d keččini weḥd-k i telliḍ. Donc ur zmireɣ ara. D'accord. Eh, salut. Allô ? Oui, allô, Hôtel La Marinière, Jean-Yves, à votre service, je vous écoute. Oui, allô, bonjour, c'est pour l'annonce. Oui, bonjour. Écoutez, jusque-là, je vous comprends, oui, que voulez-vous ? Bah, travailler. Travailler, vous connaissez un peu les métiers de l'hôtellerie ? Ah oui, c'est là-bas qu'on prend beaucoup d'alcool, hein. J'ai passé ma jeunesse là-bas. Oui, mais alors écoutez, je ne suis pas certain, si vous êtes alcoolique, ça peut nous être utile. Est-ce que vous vous y connaissez un peu dans la restauration ? Ah, la restauration. Tamara n Jugurtha. Comment ? Tamara de Jugurtha. Jugurtha, mais je connais, alors attendez, ce n'est pas un petit restaurant breton qui a eu trois étoiles récemment ? Non, Tamara n Jugurtha, ur tessneḍ ara Jugurtha. Non. C'est mon cousin. Nekk i s-ixedmen tamara-ines, aller-retour, le service complet, l'entrée, le plat et la sortie. Ddellaɛ à volonté. Attendez, attendez. Ne parlez pas tous en même temps, je comprends pas tout ce que vous me dites, hein. Mais attendez, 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 je réfléchis. On a peut-être une place dans 6 mois. Est-ce que cela vous intéresse ? Dans 6 mois ? Oui. Ça m'intéresse. J'attendrai, hein. Et rappelez-moi dans 6 mois. À bientôt. Au revoir. Ouais, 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 gros, ouais, dédicace à Zidane. Il y a toujours un Français qui vient déranger les Algériens quand ils travaillent. Zarma. Oui, bonjour. Bon, bah, entrez, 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 entrez. Bonjour, Paris 20e, représente. Bah, installez-vous, installez-vous. Faites comme chez vous. Enfin, faites comme chez vous, pas trop quand même. Parce que je règle un petit truc. Excusez pour le dawa. J'ai passé l'après-midi en zonzon. Une sale histoire. Enfin, je préfère pas en parler. Bien, je règle juste deux, trois trucs et je suis à vous. Ouais, ouais, gros, ouais, ouais, peace and love, un djihad, ouais, gros, la paix dans le monde avec un petit peu de djihad, ouais, gros, trop cool, gros. Oh, je suis pas gros. Wesh, cousin, ça va la famille ou quoi ? Ad iseqsi fell-ak lxir, aql-aɣ yiwet yiwet. Ẓriɣ, c'est extraordinaire, c'est magique. J'ai vu votre annonce. Ça m'intéresse. Mais j'ai pas compris le sujet du pourquoi. Ouais, tu parles rebeu, c'est trop la classe. C'est pas du rebeu, c'est du tamazight, c'est le berbère, c'est le kabyle. Ah, t'es kabyle ? Moi, je pensais que t'étais algérien, vu que ton t-shirt, il était un peu bizarre, hein, comme ça. Ah, algérien, oui, oui, mais en mieux. Oui. Dis-moi, n'est-ce pas, dis-moi, moi, ce que je cherche, c'est un mec tranquille, qui aime bien la vie, qui boit pas, un mec halal, quoi. Ah, ça, c'est presque moi, hein. Je suis un camarade de chambre, presque la classe. En plus, je ne fais pas de berwé, à part quand j'ai un peu trop bu. Mais je bois très très rarement, rassurez-vous. Sauf le samedi, je bois pas. En plus, je paierai mon loyer tous les mois si je peux. Et c'est garanti, hein, c'est sérieux. Ouais, dites-moi un peu plus, parce que, non, parce que, ouais, ouais, oui, attends, qu'est-ce que j'ai dit là ? Il y a les pieds, les pieds, c'est gentil. Parce que bon, dis-moi, sans être indiscret, tu es de quel pays, toi ? Parce que moi, par exemple, je suis d'origine algérienne. Enfin, en fait, je suis un mix, en fait. Je suis moitié français, moitié algérien. Parce que mon père était de Tizi Ouzou. Tizi Ouzou, oui. Mais alors justement, Tizi Ouzou, c'est en Kabylie ou c'est en Algérie ? Parce que, bon, c'est pas grave, de toute façon, moi, j'ai pas connu mon père. Parce que mon père, il a quitté ma mère avant que je naisse. C'est une histoire aussi. Enfin bon, je préfère pas en parler non plus. Enfin bon, en tout cas, je m'intéresse vachement aux origines, à mes origines, ouais. Moi, l'Algérie, tout ça, Oum Kalsoum, la burqa, tout ça. Et dis-moi, tu t'intéresses à la politique ou pas, quoi ? Qu'est-ce que tu penses ? Tu penses que la France, elle devrait demander pardon pour les crimes qu'elle a commis pendant la guerre ? Ah, le pardon, c'est impératif. Mais il n'y a pas de pardon s'il n'y a pas de visa, hein. C'est chelou, quoi. En tout cas, toi, tu as la carte d'identité. Mais tu as beaucoup de problèmes d'identité, hein. J'ai pas compris. Ah, j'attends un paquet. Si ça sonne, tu réponds à ma place, hein ? T'es gentil. Zarma ! Il y a quelqu'un qui t'a autorisé à toucher à la table, là ? Hein ? Bon. Oui. Bon, mon micro, où est mon... Ah, mais il est là. Allô ? Allô, oui. Ne criez pas, hein ? Ah, j'entends bien. Oui. Vous appelez pour l'annonce. Quelle annonce ? Ah, d'accord. Et c'est qui votre prénom ? Victoria. D'accord, je prends note, hein. Et tu viens d'où ? Ah, de la Suède. Je connais la Suède. C'est dans le sud, quoi. Ouais. Vous êtes mannequin ? Ah, mannequin, c'est comme dans Paris Match. Ouais. D'accord. Ah, c'est bien. Ah, vous voulez venir en France ? Découvrir la culture de la France. Et justement, vous connaissez Slimane Azem et Cheikh Mohamed El Hussein ? Non ? Eh, d lxir kan a mademoiselle, hein ? Parce que c'est déjà pris ici. Ouais. Allez, au revoir. Ah, ouais. Wesh, wesh, comment il est chez moi ? Qu'est-ce que je t'ai dit sur la console, là ? Hein ? Je t'ai dit quoi ? Ah, pardon. Elle te plaît, la console ? Ah, ouais. Tu la veux ? Allez, vas-y, c'est cadeau. Allez, prends-la, prends-la, c'est cadeau. Merci, hein. Mais qu'est-ce que tu fais ? Mais non, c'était une blague ! Je vais pas te donner ma console. Ça m'a coûté une... Qu'est-ce que je t'ai dit sur les pieds, là ? Les pieds, les pieds, les pieds. Enlève, enlève, enlève les pieds. Bon, personne n'a appelé, hein ? Je sais pas, une Suédoise, un mannequin, la femme de ma vie, elle aurait pu appeler, personne n'a appelé. Si, la Suédoise, ouais, elle a appelé. Ouais. Ce qui est bizarre, elle connaît pas Slimane Azem. Dis-moi, il te plaît l'appartement là, non ? Hein ? Il est... Ah ouais, vraiment presque le luxe. Ouais, ouais, bah finalement ça va pas le faire. Hein ? Non, parce que t'es pas, enfin, t'es trop, enfin, t'es pas assez halal pour moi. Ouais. Eh, en revanche, si t'as une sœur qui porte la burqa, tu me la présentes, je l'épouse, hein. Ṣafi, tefreḍ iberraniyen, mmi-s n tmurt am nekkini. Nniɣ-ak, ad nerreẓ wala kra. Je t'ai dit qu'il y avait plus de jus. Hein ? Je peux pas. Ṣafi ur d-yettuɣal ara Yidir. Iɣil-as yeẓra. Allô ? Oui. Oui, Ɛziza. Ça va ? Ur tqelliq ara, tout va bien. A sidi, tura. Eh. Yidir. Eh, comme d'habitude. Yidir, ini-as, ini-as. Eh, yesɛuggen et tout ça, ẓriɣ amek. D'accord. I kečč, ça va ? Ad d-tuɣaleḍ. Tcedhaḍ-iyi? Oui. D'accord, Aziz. D'accord. D'accord. Bye bye. Ttḥadar iman-ik, bye bye. Dommage. Lukan am tura, deg l'entraînement-agi sɛiɣ, ad s-xedmeɣ double enchaînement, ad tt-d-awiɣ KO. Idir! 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 Ah, Muhsin, Muhsin, c'est qui toi ? C'est Fax, ur yi-d-teɛqileḍ ara. Quand même. Fax. Txedmeḍ-iyi. Qim, qim. Amek, safi vrai tegganeḍ? Ẓriɣ, Ṭawes tseqqɛet mliḥ, ha? Alors, décidiɣ ad ffɣeɣ, meqqar ad thenni nettat akked Ɣilas. Ah, ziḍ a Yidir, keččini am gma. Quand même, c'est un Portugais. Muqel, sɛiɣ la cave deg uxxam-nneɣ. Ǧǧi-yi kan ad nettoyer kan lvirus-nni, axaṭer wid i izedɣen dinna uqbel, mmuten irkelli. T'inquiète, ad k-xedmeɣ un prix d'ami quand même. Gratuit. Ah, gratuit. I nekkini en plus. Ah, c'est vraiment gentil, hein. I deg uxxam-nwen tella? Ah, deg uxxam-nneɣ. Ah, très bien. En plus, ur bɣiɣ ara ad beɛdeɣ ɣef Ṭawes ɣef Uɣilas. Ma yella d acu ḥwaǧen, ad yi-d-afen dinna. Tanemmirt, ha? Ulac aɣilif a gma Yidir. Yidir, Yidir. Voilà, tagi l'appartement-inek tajdidt, ṣa lehna, kulci mebruk. Atan ad tettwaliḍ lvirus-nni nettoyeɣ-t-id irkelli, lmikrub-nni, ha? Acu twalaḍ ihi? Ah, vraiment, 2 mètres sur 2. C'est un palace. Tout équipé, hein? Voilà. Tagi d taxaṭ n trisiti. Tagi akk i yettmuddun trisiti i lbaṭimu-yagi. Wala tura, ma tebɣiḍ ad tceɛleḍ trisiti, ur tceɛɛel ara. Amek a gma? Ma teḥwaǧeḍ tafat, ma teḥwaǧeḍ tafat, ha? Ad d-awiɣ lamba. Rnu-yas-d la pile, hein? Oh, c'est Fax. Acu n Rebbi beslama-agi i ileḥḥun akkagi? Mačči d aslam, d aɣerda. Ay, yettu iceṭṭiḍen-is, atan iruḥ-d ad n-récupérer. Ay, yetbeɛ atmaten-is. Dégagé. Justement, ma yella kan tesliḍ lberwi deg yiḍ, ur k-tesxelɛeḍ. Ad s-tiniḍ d iberrayen i d-yusan. Iɣerdayen-agi i itetten amurḍus. Bon, yak tout équipé, hein? Ulac d acu k-ixuṣṣen? Ah, normalement ulac. À part la décoration, cwiya kan. Tura dagini, ixuṣṣ un cadre. Ad s-xedmeɣ un cadre, ad s-terniḍ ddar. Tura drapeau-nni usawen, ad s-xedmeɣ exactement la même chose, mais différent. Ad s-xedmeɣ amidadi dagi, azegzaw am leḥcic dagi, awraɣ dagi. Bien sûr, c'est le cinéma di tlemmast. Mais c'est kif kif, hein, neɣ ala? C'est kif kif, mais c'est différent. Aferṭa. Ur sliɣ ara mi as-tenniḍ tessufɣeḍ Yidir. Acu? Ur sliɣ ara. C'est normal ur s-nniɣ ara. Déjà, Yidir i yeffɣen weḥd-s. Ur yi-d-yenna, ur s-nniɣ. Bon, a Ṭawes, tikkelt-agi ilaq ad m-d-iniɣ. C'est vraiment très grave. Acu daɣen? Tenɣiḍ aqjun nniḍen, neɣ acu? C'est très intéressant. Acu? Bon, tecfiḍ asmi tekkateḍ di Yidir? Ah. Eh ben, yesla-d akk acu d-tenniḍ fell-as. Acu? Ay, yerna meskin ihegga-yam-d akadu. Non. Yella yeffer seffir lbar. Bon, ǧǧiɣ-kem di talwit, d'accord. Nna Ferruh. Tibexsisin-nni, mačči d nekkini i tent-yukren, ah. Nekkini ččiɣ-tent kan. Azemmur-nni mačči d nekk. Ah! Sifax! Sifax! Kcem-d, ah! Ma tewwiḍ učči akked lbirra, kcem-d. Ma ulac, uɣal, ah! Dégagé! Expulsé! Neɣ Yidir, Ṭawes, xas ad kecmeɣ. Ṭawes, ansuf yes-m. Bienvenue dans mon immeuble de merde. Yidir, tettuḍ la casquette-ik. Wwiɣ-ak-tt-id. Ah, mačči d tin i tettuɣ. I kemmini, c'est un cadeau. Souvenir. Iwakken ad tsemḥeḍ les erreurs-inu. Ah, xedmeɣ dégâts. Merci a Yidir, tanemmirt. Bref, ur k-d-qqareɣ ara ɛeddi-d ad teqqimeḍ. Siwa yiwen ukersiw kan i sɛiɣ. Yerna kerheɣ wa yeqqimen dagi. Teqqimeḍ déjà. Iḍarren-im, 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 iḍarren-im. Ad tesweḍ gazuz? Non, merci. Ah bah, tant mieux. Ulac. Sinon, ulac acu k-ixuṣṣen? Ah, ulac. Normalement, ulac. À part la cuisinière, four à micro-ondes, salle de bain, canapé, kullec yella. T'es sûr? Ah, très sûr. Ah, si. Ass-nni d uɣilas, ad yaɣ un démo. Iwakken ad branchiɣ lexyuḍ-agi-nni sya u sya, ad branchiɣ ar ɣur-wen, iwakken ad piratiɣ BRTV. Kečč a Yidir, ilha win yettpiratin. Ssneɣ ɣilas ad k-d-yaɣ la carte. Akka ay a Ṭawes. Win yebɣan rrbeḥ, ad yesserbeḥ. Ini-as ad d-yawi tilivizyu, ha? Bon, Yidir, nekk ad ɛeddiɣ. De toute façon, ma yella wacu tuḥwaǧeḍ, ma txaqeḍ, as-d s axxam. D'accord? De toute façon, tesɛiḍ le double des clés. Akka? La vie tout seul, la classe. Problème weḥd-i, c'est trop. Ass-a ixuṣṣ-am, ass-a ixuṣṣ-am, ass-d wa yeḍru, ass-a i temlal. Yidir, déjà? Ah, nekkini tenniḍ-iyi-d ma tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ, uɣal-d. Eh ben, aql-aɣ nuɣal-d. Je pensais vraiment jamais, jamais ad d-tuɣaleḍ. Ah, faut jamais dire jamais, hein. À part si tu viens de la Jamaïque. Safi, yif-it ihi lukan ur d-nniɣ ara jamais. Incroyable, mais vrai. D'après le calendrier amazigh, aql-aɣ en 2960. A Ṭawes, ce qui fait que dans le calendrier de l'Europe, aql-aɣ en 1400, oh, c'est un bug informatique. 2010, exactement. En fait, nesɛa la différence, 2010, 2960. Nesɛa l'avance, hein. Mais par rapport à la mentalité-nneɣ, aql-aɣ en retard par rapport à l'Europe. Un problème daɣen. Yif-it le contraire, à mon avis. Un problème. Ṭawes. Ṭawes. Ass-agi ad d-yuɣal Aɣilas, non? C'est pas possible! Amek? Mačči ass-agi ad d-yuɣal? Non, rebḥeɣ luṭu, wali. Trebḥeḍ luṭu? Eh, c'est prodigieux, c'est la décadence tagi. Tu vas pouvoir payer tous les loyers. Waḥeq lalla Faḍma tger-t deg yedɣaɣen. J'ai joué la date de naissance n yemma, d tin i d-yeffɣen. Rebḥeɣ 200 000 euros. 200 000 euros? Eh, c'est magnifique. Yya ad neddu ad nawi iṣurdiyen tura, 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 ɣiwel. J'espère que tu vas être d'accord, tu vas me prêter 3 euros quand même, hein. Ad nwali, ad nẓer. Ilaq kan ad d-afeɣ anda yella utiki-agi. Allô? Ah, Kahina, ça va? Oui, très bien, nekkini. Très bien. Awas, attan di la salle de bain. Ih, ad tettnadi atiki n luṭu. Ad terbeḥ luṭu ass-agi. Ah oui, très, très bien. Ugadeɣ kan ad d-uɣal ar ɣur-i, ad d-tini a Yidir, anda d-terriḍ atiki-nni? Iruḥ-iyi. Ad tt-id-terr fell-i diɣen. Ah, j'espère pas, hein. Ah, sinon, pas de problème, j'assume, comme d'habitude. D'accord. Et ar tufat. À l'après, ok. Allez, bisous, ciao. A Yidir, ur ttclaɣem-ik ar dagi. Anda yella utiki-nni? La faute-ik, anda? Eh, ma tettkacabeḍ kemmini, c'est pas moi. T'as cherché dans ta chambre. Bon, ok. Kečč wali dagi le salon, nekk ad waliɣ la chambre. Yerbeḥ, pas de problème. Awas, ad nudeɣ akk asalun-nni, ha? Amkan ur t-ǧǧiɣ, ulac-it. Yiwet n tikkelt kan i tḍerru i ddunit, rebḥeɣ-d luṭu, iruḥ-iyi utiki. I kečč amzun ulac acu yeḍran. A Yidir! Eh, je te parle! Ha? Suref-iyi, ha? D acu? Si melmi tgugmeḍ? C'est pas normal, ça. Ah, ttxemmimeɣ kan i les voyages i bɣiɣ ad xedmeɣ. Les congés prévu ad xedmeɣ aller-retour du monde, aller-retour sans escale. Ah, maintenant c'est fini. Txeṭxeḍ keččini. Nekk i sruḥeɣ imlil, kečč ad tettmeslayeḍ-iyi-d ɣef les voyages. Ttɛimeɣ kan, mačči kečč i ten-yewwin. Ah, ça dépend, hein. Nekkini, je suis capable de tout, et surtout du mauvais. Et ça ressemble à quoi, un ticket de loto? Attends. Ata, yettak anza ar wagi. Ah. D acu? Ben nekkini wagi ɣileɣ c'est un ticket de supermarché. Donc, pour tidi nniɣ-as ahat ad mlileɣ d yiwet teqcict, ad aruɣ meqqar numéro-ines, ad ssiwleɣ. Imi kečč i t-yewwin, c'est pas grave. Ah, c'est très grave. Err-iyi-t-id! Ma rjam d-ḥkuɣ. Ibba mlileɣ d yiwet teqcict. Par hasard en plus, hein. Nekkini walaɣ-tt, nettat ur d-twali ara. Et puis après, j'ai décidé ad d-waliɣ. Après, ttdewwareɣ kan akka, aller-retour, aller-retour. Wid akka, ah, monsieur, vous cherchez votre chemin. Kečč acu s-tenniḍ? Nniɣ-as, bien sûr, je cherche le chemin de votre cœur. Nettat acu k-d-tenna? Tenna-yi-d, monsieur, là, le plan de métro juste à côté. Vous pouvez chercher. Et après? Eh ben, fkiɣ-as atiki-nni. Uriɣ-as-d numéro-inem. Ayɣer? Eh ben, wakken ad tessiwel. Ah, tebɣiḍ ad tawiḍ akk iṣurdiyen-iw keččini? Ass-agi ma bubinen nekki, awas! A yemma! Ala, jamais de la vie. Jamais j'essaie de te rembobiner nekkini. Bon, umneɣ-k. Mais amek ara nexdem akken ad nrécupérer atiki-agi tura? Eh ben, c'est très simple, hein. Kemmini qqim dagi, ma tessiwleḍ, nekkini ad ruḥeɣ s axxam-is ad t-id-récupérer. D'accord? D'accord. Allez, tout de suite. J'espère que t-id-yaf. Ṭawes, par hasard, ur tesɛiḍ ara l'adresse n teqcict-nni? Ɣiwel! Yerna yettili s uɣilas. A yemma! Ugaɣ ɣef tarwa-nneɣ. U yerna de la famille, c'est moi le plus normal. ad rreɣ le sac-inu. Mačči akka. Mais bon, de toute façon, Yidir i k-id-yawi. Je le connais. Taous, me voici de retour. J'ai retrouvé le ticket. Ouais, nickel. T'as trouvé l'adresse ? Ah, très facilement. Ḥewseɣ akk l'Afrique du Nord. Bobigny, Montreuil, Saint-Denis, La Courneuve, Aubervilliers, Barbès, j'ai rien laissé tomber. Aller-retour. D zzher. Ah, wagi mačči d zzher wagi. Nekkini, Yidir, j'ai un très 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 bon trou de mémoire. Et mieux qu'un éléphant. Bon, ddu yid-i ad d-nawi iṣurdiyen. Rju, akken tt-yenna Meɛtub. Ur ttamen ṣṣaba ad terwet, imiren dder-d lɣella. Mais ça veut dire quoi, ça ? Ça veut dire quoi ? Ça veut dire, faut jamais crier victoire avant la finale de la Coupe du Monde. Awi-d ziɣ ad vérifier d'abord les numéros-agi-inem. D'accord. Alors, 23. Oui. 01. Oui. 19. Oui. 67. Oui. C'est bon. C'est très bon. Akked 05. Swaswa. Eh ben, je t'annonce que c'est pas les bons numéros, gars. Wali kan. Wali kan les numéros différents. Ah ouais. Ah, la date de naissance-nni n baba, mačči d tinna n yemma. Eh, kemmini. La prochaine fois, faut jouer les deux dates. Et voilà. À cause de toi, on n'a rien gagné, on n'a rien perdu. Rju. Bon, 3 euros-nni ɣur-m, ulac ssmaḥ ulac. Ladies and gentlemen, we have the pleasure to call to present Mr. President of the UST, the United States of Tamazgha. On commence. On commence tura. Azul fell-ak a Mass Aselway. Azul fell-ak. Riɣ ad k-ttreɣ srid ɣef yiwet akken n tɣawsa. Swaswa ɣer tuddsa n tmetti. Ɣef tigawtin-ik deg wakud n yimal. Acu ara d-iniɣ? Tura mmi-s n tmurt, teẓriḍ amek. Allez, leɛnaya-twen, nenna-d les questions s tmaziɣt. Aya. Oui, suivant. Oui, azul fell-ak a Mass Aselway. Tuttra-inu ihi. Amdan akini, tagduda-agi, agdud-agi imaziɣen, d les assassins. Acu ara s-tiniḍ? Tesliḍ i tmurt iwumi ssawalen akken Yemen, di tmurt-nni daɣen iwumi ssawalen Arabya, kkren-d kra, ugin adabu imaziɣen, ugin adabu n tmaziɣt. Acu ara sen-tiniḍ, acu ara d-tiniḍ ihi? Wagi, c'est des extrémistes, wagi. C'est des terroristes. Nous, on fait des marques à des mouches. Ah, wagi, c'est des traîtres à la nation. Ils ont souillé la patrie. On a besoin de personne pour souiller la patrie. On le fait bien nous-mêmes. Hein? Yerna kenwi s les journalistes. Je vous prends à témoin. Newwi-yasen l'égalité, la fraternité, la liberté, les galas, nerna-yasen idles-nneɣ, les traditions-nneɣ, tameslayt-nneɣ. D acu ara sen-d-rnuɣ tura nekkini? La météo. Bon, ma yella wugur, la Guantanamo, hein? Aya, au suivant. Nekkini, nekkini, ay aselway, azul fell-ak ay aselway, nekkini, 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 ya. Azul fell-ak ay aselway, azul fell-ak ay asekkur, azul fell-ak ay asekkur-nneɣ, ay asekkur-nneɣ, ay asekkur-nneɣ, ay afalku, ay afalku-nneɣ, a mummu n wallen-nneɣ, a tafat n tudert-nneɣ. Tifeḍ aprojecteur i ɣ-d-tettmuddu la mairie i wakken ad nexdem timeɣriwin. Azul fell-ak, azul fell-ak, ay ilelli! Azul. Et la question tura? Non, bɣiɣ kan ad k-id-cekkreɣ, ad k-d-iniɣ tgerrzeḍ aṭas, aṭas, aṭas. I keččini d tafat n tudert-nneɣ. Wwḍen-k-id isallen i Marikan, tbaneḍ-d tɛeddaḍ zdat n Brad Pitt akked George Clooney. George Clooney? Wagi iban. Acu nniḍen? Aya. Keččini d. Oui, azul a Mass aselway. Tuttra-inu nekkini tcudd ɣer temsalt n yidles. Twalaḍ, i Marikan ɣur-sen Hollywood, i Lhend ɣur-sen Bollywood, i nekkni? Di ssinima akken yella Hollywood, i yella Bollywood, i yella Budawud. Tuttra nniḍen, ma ulac uɣilif daɣenni, sliɣ tettekkiḍ i studio asmi akken anaẓur ameqqran Takfarinas yehegga aḍebsi-agi aneggaru i d-yessufeɣ. D tidet? Bien sûr. Takfarinas, c'est un grand garçon, c'est un grand artiste que je respecte beaucoup. Bien sûr, lliɣ yid-s deg studio H24 tous les jours. Yerna tura la frappe-nni n Mondar. Nekk i s-yennan amek ad tt-irégli. Yuɣ-ak awal? Non. Mais par contre, tura la voix-ines, taɣect-is. Ay, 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 ay. Eh ben, nekk i s-yennan amek ad tt-irégli, amek ad tt-iplasi deg la chanson-nni, par exemple. Rujuḍeɣ-k ay iruḥen. Ger tmurt anda tella. Yuɣ-ak awal? Non. Ah, ṣafi, daymi i d-yeffeɣ l'album-nni igerrez ihi. Bravo. Ahat akka. Monsieur le Président, yiwet n tuttra pour le Washington New York Post, acu n wawal, acu n tebrat ara ssiwḍeɣ i Mister Barack Obama, le président des aselway des États-Unis d'Amérique? Hey, Barack! Iḍelli lliɣ yid-s, akken kan i nečča seksu s ibawen. Bon, netta yerra-as ciṭuḥ iɣir dinna. Yuɣal tanumi exactement amek tleḥḥu temsalt. C'est pas grave. C'est un gentil garçon en tout cas, hein. Mais ilaq ad as-tiniḍ i Barack ad isers iman-is ciṭuḥ tranquille. Mačči ad isawal kul ass, kul ass, nekkini ad as-irégli les problèmes-ines. Marikan, c'est un petit continent par rapport à Tmazɣa. C'est Pacifique à l'Atlantique. En passant par Tazmurt Uqasi. C'est un gentil garçon quand même, hein? Ay aselway, awal aneggaru ara d-tiniḍ? Awal aneggaru, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt i kunwi, tanemmirt i keččini, tanemmirt i kemmini, tanemmirt i keččini, i keččini, i keččini, i keččini, tanemmirt i kunwi, sans exceptionnel. Et je vous donne rendez-vous l'année prochaine, dagi kan. Attention, j'ai un très bon miroir. J'oublierai pas. Ah, ay aselway, ay aselway! Atan tura kan i d-wwḍen yisallen, kksen-ak amkan-ik, dayen, dayen, Ṭawes tewwi-yak amkan-ik uselway, d nettat i d taselwayt n tagduda Imaziɣen akka tura. Aha, aha! Mačči d Ṭawes, d nekkini d président-nwen. Mačči d Ṭawes. Aha, d nekk, d nekk, mačči d Ṭawes. Aha, aha, d nekk! Azul fell-akent, azul fell-awen. Dagi, Ṭawes. Ɣur-wet ad s-tefkem tameẓẓuɣt i bu tkerkas-agi n Yidir. D nekk, d nekk i d taselwayt tamaynut n Tmazɣa. D nekk i d président, ay aselway. Keččini hata, keččini hata, keččini hata, kemmini, keččini hata! Nekk d agdud i yerran taselwayt. Akka, ih! Azul, azul, président. Ih, président, ih. Winna, ceggɛeɣ ɣer Guantanamo. C'est un opposant ar tmaziɣt. Eh oui, nekkni d Imaziɣen. Anwa wigi? Ih, swaswa. Nekki d président, ih. Azul, azul, président. Azul fell-awen, ih. Oh, Yidir! A Yidir! Acu? Zemreɣ ad xedmeɣ la sieste tranquille dagi? Zeɛma ur d-tessiḍ ara? Eh ben, amek, président neɣ acu? Ay a yemma tkacaf. C'est grave. Amek teẓriḍ? U yerna ur nezmir ara ad nili dictateur 30 secondes. Leɛnaya. Ur lliɣ ara d tamecḥaḥt, ah? Mi xuṣṣent taruẓu i lbudget. Eh? Amek teẓriḍ directement, sans raisonnement technologique, d Legliz i yewwi? Ur ẓriɣ ara. Nekk am teddinunsiḍ iman-ik, ẓriɣ d kečč. Mais arǧu, akken qqaren Iṛumyen, faute avouée à moitié quand même, c'est presque pas ma faute, hein? M'en fous! Yerna, lukan ad m-d-iniɣ la surprise i m-d-heggaɣ s les 3 euros, ah, c'est un plaisir. Je veux plus de surprise, hein? Dayen! Ur ḥwaǧeɣ ara les surprises deg uxxam-agi. Mais c'est un plaisir. C'est incroyable. Tameṭṭut-agi annect-ilatt. C'est à peu près la même taille qu'un étage de la Tour Eiffel. C'est incroyable, non? Alors, deux solutions. Soit tagi c'est un géant, annect-ilatt, annect-ilatt, neɣ la Tour Eiffel-agi, c'est un petite taille. C'est un piratage sur Internet. C'est bête, mais c'est vrai. Bon, keh, ad teččeḍ ayawurt? Ayawurt? Ah oui! Surtout s ccakula, avec plaisir. Ur k-id-steqsaɣ ara keččini. Ẓriɣ, daymi bon avance. Iwakken ur kem-sdérangiɣ ara une deuxième fois. Qelli-nni. Ur d-qqar kečč i ten-ifuken, ah? J'ai pas fait exprès. Tellement setteɣ, tikwal tettuɣ ččiɣ déjà. Mi dagi tɛeddaḍ tilas. Un paquet de 20 yaourts ɣef tikkelt. Quand même. Mačči d Armani akken ad teččeḍ annect-agi. Ah, ne ttuẓumeɣ même pas. Paquet de 20? On dirait pas. U yerna, cwi kan lliɣ dagi wakken ad ten-ččeɣ. Ah ben c'est sûr, hein. Win izedɣen yid-k, jamais ad iqewwi. Keččini s timmad-ik, c'est un régime. Ah, nekkini c'est peut-être un régime, mais c'est pas un régime ni populaire ni démocratique. Nekkini c'est un régime laïque. Eh ben, monsieur laïque, ayɣer i teččiḍ 20 n tyaɣutin? Nekkini ɣileɣ c'est un service à rendre. Ugadeɣ ad périmi. I melmi i yemmarka di périmé? Waqila dans un mois. Et après? Ah, di lweqt-agi, un mois, ça va très vite. Kečč mačči d régime i k-yaqen, c'est une grève de la faim. La grève de la faim? Ad rnuɣ la grève de la faim, grève de cartable. Acu d-tesnulfaḍ akka, grève ukarṭabl neɣ acu akka? Arǧumt ad d-iniɣ, ah. Akken qqaren, macahu. Lemcahu. Nekkini, c'est un grand résistant. En 1994, akken kan i kecmeɣ ɣer lakul, ssawlen ad nexdem la grève du cartable. Iwakken ad d-nawi tamaziɣt langue nationale et officielle. Langue nationale et officielle, ah. Après, même pas yezzi-d useggas, eh ben, nnan-aɣ-d ad nuɣal ɣer lakul. Nniɣ-asen jamais, nekkni ulac acu d-newwi. Bɣan-aɣ kellxen nekkni s Imaziɣen. La, la, la. Bref. Eh ben, depuis 1994, aql-i toujours en grève du cartable, c'est toujours l'année blanche, je suis jamais allé à l'école et j'en suis fier. Ma ulac tamaziɣt di lakul, ulac lakul. Je déclare aujourd'hui solennellement, je suis le dernier résistant amazigh. Atan ihi tamacahut-iw tefra. Qu'est-ce que vous en dites? Rien. Akken kan tewweḍ ɣer l'embranchement-nni, Meqleɛ. Bɣiɣ ad dduɣ ar Ǧemɛa Sariǧ. Ya cousin! Ass-a aql-i aql-ikem ccɣel i tiruri. Ça va, neɣ? C'est un plaisir. Ɛzizut, tu es magnifique. Je te dis que je te fixe. Ça va, neɣ? Ah, tu voyages. Bien passé? Très bien, très bien. Et fais comme chez toi, installe-toi. Je suis chez moi. Oh, vrai, c'est quand même. Amek i tesɛeddam ussan kunwi d uderwic-agi? Tous les jours, ça va pas. Un journée, ça va. Mais quand même, yiwen wass, ça va quand même. Yezmer ad tettkeɣ fell-ak tura. Ah, quand même. I keččini, les 15 jours-inek? Ẓriɣ, sɛeddaɣ 15 jours magnifiques. Xedmeɣ 15 jours pour 2000 euros. 2000 euros? 2000 euros, ouais. C'est un plaisir. 2000 euros, mais... Je te quitte quand même. Anda llan les 2000 euros-agi? Eh ben, 2000 euros, mais... D acu mais? 2000 euros, mais xellṣeɣ lmazut, xellṣeɣ le dépannage n tkeṛṛust, ruḥeɣ niɣ ad ruḥeɣ deg Lille. Xedmeɣ escale Ṭṭalyan, mačči ad ruḥeɣ ar Paris. Oh. Qqimeɣ malade 3 jours diɣen, les soins, d acu ad xedmeɣ? Qult-iyi-d 20 euros. 20 euros? Deuxième résultat, dans 3 jours ad ddun fell-aneɣ. Neɣ akka ihi? Troisième résultat, terwi. Akka ihi. D acu yellan bien, le mariage? Non, acu? Le divorce. Résultat 4, j'ai une très grande surprise i kunwi. Acu? Ṭawes, tecfiḍ mi d-tefkiḍ 3 euros ussan-agi? Ah non, cfiɣ ara. Admettons tecfiḍ. Bon, admettons fkiɣ-ak-tent-id. Ah, vrai? Eh ben, justement, 3 euros-agi. Ttedduɣ ad ssiwleɣ ɣer tmurt. Après, walaɣ yiwen uclochard, iɣaḍ-iyi meskin. Ur yesɛi ara s wacu ad yaɣ tissit. Alors, muddeɣ-as 1 euro, quand même, c'est un gentil garçon, nekkini, hein. Après, ggrant-d 2 euros. Ruḥeɣ ɣer l'autorapido, miziɣ. Ɛeddi là, j'ai perdu direct. Uɣaleɣ ɣer clochard-nni. Akken kan i d-iwala, ben yefka-yi-d 2 euros. Ẓriɣ ara amek, c'est un gentil garçon, hein. Ah, fort. Ben uɣaleɣ ɣer l'autorapido-nni, miziɣ 2 euros-nni. Jackpot! Ẓriɣ, j'ai tout gagné. Incroyable, mais vrai. Après, ben ssawleɣ-as i yemma, ceyyɛeɣ-as la moitié, i wakken ad s-tɛawed lebni i uxxam-nneɣ. Nniɣ-as ad tɛawed akk le carrelage, la faïence, la peinture, et bien sûr, ad d-tawi akk les jeunes-nni, i wakken ad s-txelleṣ un pain choco et un rôti tout le monde. Plus un DJ tameddit-nni. Ma après, uɣaleɣ direct le clochard-nni, fkiɣ-as 10 000 euros. Nniɣ-as, ḥader ad k-id-afeɣ dagi qabel. Ay dégourdi, ilaq ad s-débrouiller tura. Après, bien sûr, j'ai acheté les robes de luxe. I Kahina akked Ṭawes. Mais keččini a cousin, je t'ai pas oublié. Ah, acu i d-tewwiḍ? Ah, keččini, je paye akk les détails, loyer n uxxam. Plus, rniɣ-as i la gardienne, yemma-s n Kahina, un voyage aller-retour, yemma Guraya, i nettat, i Kahina, i Sifat, akked baba-s. Toute la famille, tout le monde là-bas. Et bien sûr, avec le retour. Et puis, aqjun-nni? Kraẓiɣ-t. Kraẓiɣ-t. Yemmut. Ah ouais. Cinquième résultat, uɣeɣ-awen ṭumubil avec GPS intégré. Ma truḥ ṭumubil, c'est pas grave, ad naf GPS-nni. Acḥal i d-yeqqimen i keččini? Acḥal i d-yeqqimen i nekkini? Ibba ulac d acu i d-yeggran. Waṣleḍ-iyi même 20 euros. Dɣa kan awi-d kan ad d-yeggri di 20 euros-nni. Tura kif kif-aɣ. C'est un plaisir. Ihi, ay imeddukal, akken ssawalen, tout est bien qui finit à peu près. À peu près kan.